Pilau bo khajya tisa muya norom go geros muya chakni tam renai iko ikomo bo khe ikomo karak karak no khai bisinai kisa karak ingkai amo khai thebong busilui dal renai tei berma moso tei hasi tei last o sejana belai ro renai mona mona o tabuk thebong busilui ririgranai thebong busilui tei tabuk dal renai সমুদ্রের সমুদ্র যেগুলো সমুদ্র ইয়ার পোহাই না তো ঠিক আছে Chakhwi sitting go yoga renai sitting yoga last of ko kisa kolai renai te kai moto mo on di sini nala ada di pesawat